Konon, ayahku datang dari Mayang Enau. Sebelum musim penghujan, berkelana sepanjang kemarau yang gersang. Ibuku adalah mata air yang lahir dari musim tanpa nama. Mengaliri pematang-pematang sawah, menari-nari di lembah, hingga bertemu ayahku di muara. Saling mengikat janji yang tertulis di daun-daun bakau. Di ujung malam, suara anjing pantai melolong panjang. Ayahku pulang diantar kabar dari seberang. Ketika mata air telah kering, tak lagi mengalir, lahirlah aku sebagai kidung-kidung kesunyian. Konon, ibuku berubah jadi lautan dalam yang menyimpan seluruh tangisku.